Ugmaan 61 anyos na si Lola Evelyn kan Barangay Buraguis na igwan ng bagong multipurpose building an sa indang lugar. Magagamit kay ininda ini urog na sa mga darakulang pagtiripon. Citizen, pwede kaming magidigdig kaming mag-meeting. Kasi di kaming, pig-meetingan mi dati, pig-renovate, yung evacuation center, meeting place o kung halimbawa may mga livelihood, mga ibaman na mga grupo, magagamit po. Tapos yung tadakula, ngayon kuman sa nahiling pa, pero nahiling ko na dakulaan ma-accommodate digdi. Kaya salamaton sana, may ipagpadagos ang sa indang Marina Obihito sa mga namamanwaan. Iyo po. Lalo na digi sa Buraguis, salamaton sana. Kasubagong aga kan ikondusir ang blessing and inauguration kan bagong edipisyo na pig-apod na tahanan ng inisyatibo at nasyonalismo ng AKB building na naging posibleng huli sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List. Kung pwesto ini nin tulong eskalon, kay iba ang rooftop na maserbe bilang function hall o session hall, mini library, barangay health workers room, daycare center, PBN Homeowners Association office, asin gagamiton man bilang livelihood training center. Papasalamat kami sa AKB Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico and Kong Jill Bongalon and also Attorney Alfredo Garbin sa pagbigay sa amin dito ng building na ito dahil talagang makakatulong talaga to sa aming komunidad. May 2022 kan puunan ang konstruksyon kaini na nagdurar hasta kan August 2023. Pinunduhan ini ninabuto na 10 milyones pesos. Presente sa seremonya si dating Ako Bicol Party List Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. Sigun kay Garbin, bilang residente ka nasambit na lugar, ugma siya na iguanan nin bagong magagamit na MP building an sa iyang mga kabarangay. Mga kabarangay, not only did we have this new multipurpose building, but we will also construct 4 new classrooms for our elementary schools and all other infrastructure projects. We will continue to support and assist Barangay Buraguis dahil ang sa indong lingkod taga-digdi baga sa indong barangay. So dahil man kita pwede magpabaya digdi sa indong barangay. Siyempre, sa panginginot yan ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon of Ako Bicol Party List. Mientras tanto, apwera sa pagpakonstruwer ng mga MP buildings, target mangkan partido na mapakonstruweran ng mga bagong classrooms urog na ang mga pampublikong eskwelahan sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.